Kiko ta bo problema anto Nobi? Tempu. Tempu mi no tin Said. Drecha mucha meinta. Drecha mi mes meinta. Hiba mucha na skol. Aunke ku kaya korona abri, trafiko ta pega tòg meinta. Mi no tin tempu. Sea mi no ta kome nada òf mi ta kome riba kaya? Ah, mi ta kome bo si. Pero si mester ta un smusha ku bo ta keda sin kome òf bo ta kome malu djis pasó tur e smushanan ku bo kaba bisa. Shonan, mi ta purba splika Said ku meinta no tin tempu pa drecha kos. E ke men ku ta fásil. Mi tin gana di sa kon fásil. Wak, e ta fásil. Por ehèmpel, loke bo por hasi ta bo por traha un protein bar, anto pa bai kuné bo ta traha un infused water. Hopi kompliká. E nòmbernan so ta kompliká. Pero bo di fásil. Dus laga nos bai bèk riba esei. Mustra mi kon fásil. Wak, ban anto mi ta mustra bo kon fásil bo por prepará algu simpel, salú, anto ya bo tin ménos strès tambe mainta. Wak, Nobi, esaki ta ingredientenan ku nos tin mester. Yo tin mester pindakaas. Esaki ta rolled oats, lokual ku nos konosé komo papa. Ok. Bo tin amandel. Akinan ta maple syrup. Weet je? Si. Akinan tin dadel. Ok. Bo konosé dadel? Si. Akinan tin cranberry. Cranberry. Vanilla. Anto ku salu di laman, of salu di Boneiru. Salu di Boneiru. Si, fásil. Ok. Anto unda mi ta haña tur e kosnan aki? Bo sa tur e ingredientenan aki a mañana na Canarbo. Ah, Canarbo. Toevallig nan a kabi habri un lugá, so promé nan ta ta te patras. Si. Ok, dus awor ke mi por bai spesifik pa e kosnan aki. Einan bo ta haña tur e kosnan aki, anto nan tin tambe e un liña di marka di ku yama Nuthouse. Ku ta hopi bon kalidat mes, nan ta 100% orgániko. Anto na pruf nan awor ei, tur ta masha dushi mes. Ke mende einan na Canarbo bo ta haña e liña di Nuthouse tambe. Mi konosé Nuthouse. Ta un pareha na Kòrsou ku a nan tabata hasié pa nan mes. Despues nan kuminsá pa hasié pa amistatnan te ku nan abri Nuthouse. Pues awor esakinan ta tur lokual ku bo tin mester pa bo traha e protein bar. Ok, e nòmber kompliká pero e ta mustra fásil, pasobra no ta hopi. Ban p'e. Bon, mi a mustra bo hoy e ingredientenan ku bo tin mester pa e protein bar. Awor mi tin mustra bo e ingredientenan ku bo tin mester pa e infused water. Ok. Bon, pa e infused water fásil tambe. Bo mester di ijs, sowieso bo mester un kanika, preferibel un jar ku ta sera asina aki. Ya bo por sakudié. Nos ta bai usa sowieso awa, anto nos tin lamongras. Lamongras. Lamongras, bo konosé lamongras? Sí, nan ta krese hopi lihé. Sí, fásil. Manera wak nan bo ta mira unu ku nos a kita, bo ta mira su raisnan, e mata ta krese. Ta djis bo ta kòrt'é, anto bo ta wara pida ku rais, bo lenga e den tera, anto bo ta bolbe krese. Ok. Bon? Ya. Des ora ei anto nos ta usa awa, lamongras, ijs, anto nos ta bai usa e fruta aki ku yama oba òf hoba. Sí. Bon, bo konosé? Sí, mi konosé. Antes, antes, awor ku mi no ta ègt mira palu di dje, dus mi ta puntra mi mes, unda mi pon e oba? Bon, oba bo baña tur kaminda ku tin palu ku ta krese, dus bo mester manera buska unda tin palu òf puntra ken tin palu di oba. Anto bo ta bai gewoon na e palu anto bo ta subi palu of rek ku e fruta anto. Mi sa ku bo ta splika e kosnan hopi fásil. Bon, pa e protein bar ta fásil. Promé kos ku bo tin ku hasi ta pone bo fòrnu kenta na 150 grado Celsius. Despues nos ta bai nos tin un blender anto nos ta bai meskla diferente kos huntu. Promé kos ku nos ta pone ta e oatsnan, e papa. Oke. Bon, splika mi, pasobra bo di ta fásil. Ok, bon, Mi bo hala laga mi hasi mi kos. Ok, siguiente, bo mag di pone e pindakaas den e blender. Dan den ami ta pone e dadelan. E dadelan si nan tin simia den dje, pipita bo ta saka nan afó. Anto nos ta bay pone tur kos huntu den e blender. Ok. Pone e maple syrup tambe den dje. E maple syrup. E vanilla. Ok. E cranberry, e almonds nan, anto ku e appeldan, nos ta laga nan despues. Dus nos no ta mezcla nan awor aki. Ainda. Bon, dus e ora ei, se. Buska e punta. Aki nan tin un punta, ta bai den otro un punta. Fancy. Ya. Ok, ora nos a sende e blender, anto bo tin mag di pone na medium. Ta stop e un ratu. Si bo ripará manera ku e kon nan a lòs un ratu for e otro òf nan no ta mester pega bon, bo ta hon ku e spatula aki, bo ta habri blender sowieso, bo ta hala nan tur, pone nan tur huntu kinan, hala nan abou. Pa tur kos ta aden. Pa tur kos ta aden. Net bon, mi a lubidá un kos tambe, e salu. Oh, ok. Ya, anto nos a bin wak e. Nos a pone salu tambe den dje, anto e ora ei bo ta bai, yes. Ok. Medium. Medium. Nos ta e blender tur kos, pero tur kos ku nos ta lòs for di blender. Tambe ku nos ta warda, nos ta pone e baki di glas. Ok. Un baki ku ta bai den fòrno. Si. Anto bo ta usa bakpapier. Ok. Anto bo ta pone akinan asina aki, pa ya ora ku esaki kaba, nos ta meskla aki den promé, bruha e sobra ingredientenan, despues nos ta pone aki den pa bai den fòrno. Ok. Bon? Sigui numa. Un minuut mas. Ok. Bon, awor ku el a kaba, importante ta ora ku e ta blender, pa bo sòru pa ora ku bo mira ku el a kuminsá lòs, des su kos a kuminsá lòs for den e blender, e ora ei e ta kla. Si bo ripará ku e ta hopi seku, bo tabata lèk un tiki awa den dje, pero no ta nesesario. Bon, awor ku el a kaba kinanan, nos por bai sigui e siguiente stap kuné. Cual ta pone den un bowl. Mi ta mira e textura cuminsa bira un tiki mas stijf. Dus mi ta envisioning e protein bar. Ma bisa ta facil lo? Si. Ok. Pero Said, kiko tur mi por hinca den? Laga bisa mi tin wende cu ta alergisch na pinda. Ya, si bo tin nota alergia in het algemeen is un tiki dificil si. Pero si bo no ta come pinda por ehempel bo por usa e almond butter. Okay. Cu tambe ta mende mesun cu pinda cas pero traha cu cu almendra. Okay. Tambe di Nuthouse. Of ya mi ta kere dos opcionnan ey pa bo haci esaki pa bo haña e textura pasobra bo mester toch e textura di e e pinda cas pa bo por draai cune. Si laga bisa mi ke traha un batch. Mirando cu mi ta un hende hopi activo. Hopi druk. Si. Mi ta haciendo mi best. Si. Un hende hopi activo, mi, lo mi ke traha mas, diferente. Kico asina mi por cambia den e combinacion? Ta por dicidi, manera awor cu nos a dicidi cu nos ta usa cranberry, pero bo por usa por ehempel peach. Nos a usa almonds, pero si bo ke bo ta usa gewoon pinda. Anto den kaso di awe nos ta bisa algu special, so nos ta purba tòg di tur kos ku nos ta usa nos ta haña algu tòg den den ambiente. Ok. Anto nos ta bin Den bo usa kurá. den bo kurá, juist, apeldam. Ok. Masha Apeldam bo tempu konosé tòg? mira apeldam, si. No tin si. Awor aki nan ta den seizoen, anto bo sa Ami ta kere ku tin bia bo ta mira manera nan ta bisa por nan tin temporada di hende ta bira ta haña grip kesei no. Sí. Pero segun mi observashon anto nèt den e temporada nan ta nèt e ora nan ku tur e frutanan e palonan ta bisa ta na fruta. Oh, ok. Dus ami a saka mi konklushon, esei ta mi opinion personal ku e momentonan ei ku nos tin mester di mas tantu laga bisa weerstand ta nèt e momento tambe ku naturalesa ta Respondé. Ta respondé Sí. duna nos lokual ku nos tin mester. Anto nos ta gewoon us'é gewoon experimenta un tiki kuné, bo komo ne? Ok, bon. Mi ta pone e cranberry nan den dje. Trouwens awor nos ta kumpra almond na di dus di Nuthouse na Canarbo, pero mi sa ku bo konosé esaki. Esaki ta un almond, dus un almendra lokal. E ta krese na un palo ku ta bira hopi grandi. Nan ta yam'é almendra tropikal. Anto hopi lo kòrda tambe ku tin ora manera ora bo ta mucha asina bo ta sinta asina ku un martin òf ku un piedra bo ta dale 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 asina anto paden tin un nechi. Paden tin un. Tin un nechi chikitu asina aki. Bon? Nechi, si. Bon, mi mester di un martin. Un bèki mi ta wak un martin pa bo. Ok. Bon? Ok, des awor nos ta pone e e apeldam tambe den dje. Anto awor aki nos por bai mezcla tur. Bo ke hacié? Si. Ora bon, asina aki. Echa kinan primero bo. Ok. Bon? Ya. E receta aki dor ke ta na un temperatura abou, basta abou di forno, Bo tin ku lag'é kasi kuarenta pa sinkuenta minüt den fòrnu pa kushiná poko poko, ya e ta kushiná bon. Bo komo ne? Awor nos ta pone esaki riba e bakpapir. Dus e protein bar ta manera un energy bar, tòg? Normalmente nan tin energy bars nan asina, pero natural. Sí, sowieso esaki bo ne wak nos mes ta trae, ta sali bo hopi menos ku bo bai kumpr'é na un bara normal gewoon pa bo mes pasobra. Pero sowieso protein bar e tin e nomber protein bar pasobra den noten tin hopi proteina. Sí. Dus ora e no huntu ku e otro ingredientenan ku tin huntu kuné aki ta hasié, bo sa kon? Ta hasié algu bo por traha mas di loke ku a sobra den e sakunan, ainda bo por traha mas di djis esaki. Sowieso, esaki ta por ehèmpel pa un famia ku bo tin bo den un bia traha, pero ku e sakunan aki bo por traha manera un dos tres bia sigur di e resèpta aki. Ok. Bon, esaki ta bai fòrno ora aki. Tuma. Infuse water. Bon, si bo ke duna awa un smaak plus hopi nutriente, anto riba nan tin infuse water, ku ta infuse eigenlijk tur e smaak i e. Ku kosnan bon. Si. Si. Nos bai kuminsá ku ijs. Nos tin lemongras, lemongras ami ta gusta manera pasobra primero un tiki asina ya tur e smaaknan ta sali, bo por hasta. Marea. Den te nan ta trae nan ta marea asina Sí, toch? juist, Ta pa sí. e rita pa e vitaminanan sali Juist, basically. juist. Ok. So ta pone esaki aki den nan ora ei. O babo di mag yuda mi nos ta laba nan kaba. Anto nos ta pone nan gewoon door di e ijs ora nos bai sakudie nan ta kibra un tiki. Pero bo ta schep e pipi, e pipitanan ta keda den eri. Pipitanan ta keda den dje. Anto ora ku e awa ku bo yena aki den nan kaba, bo por bolbe yena awa riba dje sigui bebe. Tiki mas? Ok, ai ta bon. Mi sa kon ta saka di pero nada. Nos tin profe. Salud. Cheers. Bo no ta sinti ku bo ta bibiendo awa, pero e no ta zoet di juice. Dus mi ta komprende e parti di healthy. Mi ta haña basta fásil. Ta bisa bo. Ami ta bisti mi skòrt, pasobra ei ta bisti kos ta fásil, anto e ta hule hopi bon. Dus mi por yama mi mes un chef, right? Kòrtje ta nechi. Sí, mi a hasi un tiki handarbeid. Master. Bon, esaki ta e resultado di e protein bar. Komo mi saña bai? Hopi bon. Mi ta haña un lote ole dushi. Mi ta gaat ervan uit ku mi por hasi esaki ku diferente fruta. Tur fruta ku bo ke. Pero mi kura mi alimento, dus ta bon ku mi por kue kosnan den mi mesun kura. Trata di planta e limongras ei. Anto Ban purba, pasobra ta ole hopi bon. Eso ta dushi berdad. Over dje frutanan, ta bon si awor ku bo ta mir'é boso kon, anto ta leuk tambe pa ora bo ta riba kaya, awor bo ta paga mas tinu ora e di boso kon, kiko ta krese unda boso kon, anto ta leuk pasobra bo ta haña un connection ku E naturalesa. E naturalesa, bo comprende? Bon, esaki ta e resultado di e protein bar. Souiso ora ke sali fòrno bo tin un lag'é fria. Nos ke laga bira full friu, anto bo por kort'é, anto nos ta bai kort'é, anto nos ta asina ke bo mira bo kort'é, bo por kort'é ward'é fris'é whatever, anto bo por djis pone den tronchi pan por ehèmpel. Bon? Esaki ta pa bo. Grande asina. Bon? Ok. Boso ta tende mi kou? Hopi bon. Dushi. Ok, nu a mira ta hopi dushi, hopi fácil pa traha. Hopi healthy. Hopi healthy. Sowieso nos a hasi e protein bar akinanan, anto nos a hasi infused water usando oba ku ta krese lokal. Anto ya esaki ta e intencion di locual cu e programa ta, mi cura mi alimento, ta cu bo por wak locual cu tin rondó di bo, locual cu ta crece. Anto ta dushi tambe pasobra awor aki por ehempel bo ta bay busca cua palo tin hopi na dje, unda tin otro fruta, anto bo ta haña un conection hopi dushi cu e naturalesa. Si. No, mi mas cu e mas. Cuinan. Hopi bon.